Ғабдулла Мытығулла улы Мытығуллин Соба районы Түбән Сауырыш ауылында туған. Бүйік Ватан сугышына 18 яшында 1943 елның гыйнварында китә. Сталинград фронтын әлеге трактор заводы территориясындағы сугышларда қоты яралана. Ғабдулла Мытығуллин Суворов һәм Богдан Хмельницкий орденлы 97-ші укчы гвардия снайпері була. Күп тапқырлар алғы сызыққа шығып, 150-ден артық фашистны юк итә. 1944 елның майында 11 гитлерчіні димиктірген үшін 3-ші, шулық елның августында 2-ші дәрәжә Дон ордені білән бүләкленә. 1-ші дәрәжә Дон ордені Ғабдулла Мытығуллинны 1946 елның май айында Дрезден шәһәрендә демобилизация алдыннан изләп таба. 1988 елның 27 гыйнварында вафат була.